Всем привет, с вами как всегда Артем, и добро пожаловать на первую серию проекта по постройке багги. В этой конструкции я учел все свои ошибки и косяки прошлой модели, а еще у меня наконец-то появился свой гараж. Скоро также будет пара серий про его постройку. Начал я в первую очередь с того, что посмотрел огромное количество фото и видео различных багги и остановился на понравившемся мне варианте. Чертежей, к сожалению, найти не удалось, так что мы с отцом решили сделать вначале деревянный макет рамы, учитывая размеры всех основных элементов, таких как двигатель, сиденье, ширина колеи донора и так далее. По получившемуся каркасу я начал делать его трубчатую копию. Для рамы я взял обычную шовную 32 трубу со стенкой 3,2 мм. Сбегая вперед, скажу, что в общей сложности на раму ушло всего около 30 метров трубы, а масса рамы составила в районе 100 кг. Трубогиб я решил не использовать, так как стандартный пуансон имеет слишком большой радиус изгиба, и для этой рамы он не подходит. Все загибы я делал путем вырезания сегментов. Для правильной стыковки круглых труб без торцовочного приспособления я нашел отличный сайт, где необходимо ввести параметры используемых труб и угол их соединения, после чего на принтере распечатывается шаблон и наклеивается на трубу. Остается только аккуратно вырезать по контуру болгаркой. No, don't let her smile fool. Don't let her eyes confuse. Red lips always lie. 'Cause red lips have a filthy price. That's a murder in her paradise. No, red lips have a filthy price. That's a murder
my own world of make-believe. Kids screaming in the cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Take my eyes open to force reality. Why can't you just let me eat my weight in glee? I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. Some days I feel skinnier than all the other days. Sometimes I can't tell if my body belongs to me. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Content, hold your breath and feel the tension. Devils hide behind redemption. Honesty is a one-way gate to hell. I wanna taste consumption. Breathe faster to waste oxygen. Hear the children sing aloud. It's music till the wick burns out. Be carefree lately, yeah. Just picking up daisies. Got one too many quarters in my all day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright. Staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us. Like a good drug, never run. We'd hook up in my car, driving so far. Play your guitar, you'd show me your art. Let down our guards, think with our hearts. Stare at the stars, we were never apart. Drinking too young, way too much fun. Out in the sun, open when it's gone. Took you to prom, dance to our song. Dance all night long till the lights come on. It's too late now, I remember everything. And how careless we could be. And how careless we could be. And how careless we could be. And how careless we could be.
nights, it felt right. We were alive, we would go out. We were so loud, we were so proud. We had no doubts. Weekends and weekdays, we'd spend our own way. We were careless, we were fearless, we were reckless. Time was precious. We love to waste time, whiskey and wine, drinking all night, asleep by your side. Finally alive, we would just drive, never arrive. Our journey was live, staying out late, testing our fate, running away. We live for today, young and so bold, never get old. Screw what we're told, we can't be controlled. It's too late now, I remember everything. And how careless we could be. And how careless we could be. And how careless we could be. Теперь остается только убедиться в правильности геометрии и начать проваривать все соединения. До этого опыта сварки полуавтоматом у меня не было, так что за мои швы не судите строго. В итоге у нас получилась легкая, прочная, компактная рама будущей багги. На ее создание вместе с проваркой ушло ровно 7 рабочих дней. Ну а я пойду работать дальше, вам остается только подписаться на канал, нажать на колокольчик и ждать вторую серию, в которой мы установим наш двигатель от девятки на свое законное место. Ну а с вами был как всегда Артем, всем удачи, всем пока.